Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Ruáingga murobbi sáb ókkol keén asó, bála asó bóli acá gorí de no fari, dua gorí diriya. Ar Azemma Bosiror dóilla uggúa manúic zodi social media mazé koumor mainore zodi endilla confuse gorí felar en hoódde óile, manúic bála keén gorí táibo endilla mikká. Hás gorí mor ekkán aros óibo de, Ruáingga koumor bútore Azemma Bosir loi aró uçók buçók goré de manúic híinottú úñciyar on sa. Kiyólla ite óiye de bicí uggúa galsalu manúic, kiyólla itattún gairot hoó de híyan nái. Ite Bangladecóttu gór zamaiya aái baade Jiddát mazé ite sára hóor górot mazé sára accíl de hétton mazé uddúa Ruáingga koumoré dúka diyaré ite thiañ foicá tuliyaré háiye de borkura, maincóttu thiañ loiyé de, goru gussalla. Maincóre borkura diyaré thiañ foicá tuliyaré háiye de héndilla manúic. Zetará ehón Ting Tong Group buli hoó, JRC buli hoó, ze honó uggúa Ruáingga koumolla sáiccá báfa sinta goródde ziín báiyain asó, murobbi ókkol asó, asé aksoriyot Ruáinggar bútore bicí dorot wala héndilla hásti ókkol asé. Ruáinggar bútore gairot wala hásti ókkol asé, ér bútore ze honó thimor mazé asé. Toi Dhaktor Bosir hoódde, gór zamaiya Bosir hoódde, hítar fúañre zetará báiyain asó, tuáñra itar asar bebahár loiyaré buzó de. Ite yai ekkán 10 minit 20 sekend kilip. Itattún honó ekkán gobá proman nái. Mogor ite, italla fura Ruáingga koum gobá. Kiyá itará Mogor uzu Ruáingga koumoré dawot diyé, Ruáingga koum híkka zetot mail no, Ruáingga koumoré rifuzittú kidnap gorá baade Kokilin tará ar surata híyan onora bekkúne hoói faro. Ehón Bangladecór zobinor mazé maa ókkole awaz tulédde ar usiye fuain dóri loizargói de híyan. Kokilin loiyaré, ite loiyaré link asé, ite zodi ehón Ting Tong Group loiyaré honó ar usu loiyaré baza no táibo de héndilla manúic asé. Ting Tong Group hoódde híba loiyaré JRC loi baza no táibo de héndilla manúic asé. Lekin Bosir zibá gór zamaiya asé, gulamor fua, Mog bagir gulamor fua zibá asé, gulam zibá asé, híte bekkún loiyaré link asé. Kiyá itattún koum bisi háiyar adot, bacfan haloloti. Ita ar zonottú háiyaré dhoóñr óiye de, ar zonor thiañ loiyaré Saudi Arob aiccé de manúic to. To ite bekkún loiyaré link asé. Kiyá Kokilin hotá ziyán hoór, híte ódode ere, tuáñrar muúntun híyan ókkol hoódde híyan hoói fare, tuáñra Ting Tong Group or mazé onora báiyainde ziyán hotábattára hoór, híyanor mazé itar alfaz loiyaré, Kokilingor alfaz loiyaré buzí faro. Ehón hotá aiyér de Bangladecór zobinor mazé maa ókkole hañdi hañdi aró hoódde fuain loizargói kidnap goríyaré. Hone loizargói? Ar usiye loizargói. Bangladecór mazé ehón APBN fulic loi miliyaré héndilla cáñcai gorédde, héndilla sontarasi boniyaré Ruáingga koumoré zulum gorédde hone, ar usiye kessú APBN fulicor bolo asé. Hér bútore ite Bangladecór mazé dómki ókkol diyé de Bangladec loiyaré añára endilla hotá hoiyé, eén goijjí, oón goijjí, hítare górot mazé dawot dil de, hér uggúa Bangladeci manúic ódode logil. Te iín bekkún onora hoói faro. Te yián loiyaré onora ziín Ting Tong Group buli hoór, ziyán JRC r báiyain buli hoór, hér bútore Bosir hoóde ite gulamor fua itare húciyar. Ite manúic baçí, ite óiye de bodda hotornak kensar biyaram hoilé Ruáinggar bútore ite. Itar hákikot talac gorór héen hoódde bekkún faiba, ite futfator mazé, futfator mastor, ite óiye de futfator mazé moloi bonodde híba yó futfator, dhaktor ó futfator, itar ekkán hákikot honó ekkán sóiyi experience nái to itattún. Ite uggúa insanottún ekkán bála taalim, ekkán taalimor morkozor mazé mehénnot gorá foré de ite yián no goré. Ite futfator uggúa insán. Toi ite ziín hotábattára hoór yián loi aró buzó, fura Ruáingga koum gobá asé de, ite Mog bagir uzu, itattún sóiya ite 10 minit 20 sekend híyanor mazé hoitó saádde, Allaye uggúa kowot tulí diyé, héen hoódde haré, Itare Mog bagi tar baf, itar baf ziín asé, híinore koumot tulí diyé hoór. Toi itara zodi 50 bosór ya 44 bosór, 42 ehón, 82 lóti ehón 2024 héng hoódde óile hodún óiye dé? 42 bosór fúrai giyé fállaiya. Hé todin foijjonto mehénnot goijjé dé Ruáingga koumolla tulatuli gorí háiye dé uggúa thim zibá RSO buli hoór, ite híbar uggúa membor, itar hotá loi Kukirin liyar link asé dé híba loi ita age zolon mazé kessú thaim accíl, héntu niyoliyaré arbar dhahañti goijjé, sur goijjé ite Bangladecór mazé. Toi ite uggúa héndilla insán. Hotá óiye dé ze uggúa thime 42 bosór mehénnot goríyaré, 10 bosór mehénnot goijjé dé uggúa kafer Yohúdi Nasara. Uggúa gair Islam, híba honó Islam no, Buddhist. Hítarar gulami goríbolla zodi ite Islam mane de hítararé dawot der héng hoódde óile, toi ite uggúa hondilla niroc insán óibo, híanoré onorá buzí faribá. Toi hotálla ite Mog bagittún bodda uggúa amount loiyé, itara tin zon ziíne dawot diyé, itara Mog bagiré manúic dibolla foóila uggúa itara cúndor gorí dawot di ekkada koumoré kusalla golai diyaré Mog bagir loiyaré milibólla buli hoiyaré Mog bagir hére zaiyaré Bormá loi Mog loiyaré larái gorédde hére Mogor muúntu tíyaiyaré Bormár cíkar bonibólla buli hoiyaré foóila uggúa itara dawot dil. Dawot híba zettót mazé Ruáingga koume kobul no goré, itara ki goijjé? Bormá Mog bagiré itara ekkán plan diyé. Bangladecór mazé itarar ziín manúic asé, RSO, hítara plan hían mozin ham gorér, toi Mog bagi loiyaré itara plan ot mazé asé. Itara Mogottún dhañçó uggúa emon háiye dé hían itarar asar bebár loiyaré, itarar plan program híba loiyaré onorá buzí faróra. Toi híanolla ziín GRC mazé ham goródde báiyain buli hoór, bocízzaré sinó. Ziín Ting Tong group hoódde híbar mazé báiyain asó, bocízzaré sinó, itaré boycott goró, itar ekkán itihas zodi talac gorí soór héng hoódde óile ite uggúa futfator insán, itattú honó gairot nái, gózzamaiya beça indóttu gairot hom táke. Ite uggúa gózzamaiya beça, ite sur, dhaháit, bodmaci, bekkúnor mazé cámil táikke dé uggúa insán, itattú ekkán insaniyot hoóde hían ekkán itattú nái dé héndilla uggúa manúic. Zodi insaniyot táito, Mogolla dawot diyé héng hoiyaré social media mazé itattú córom haya tákito buliyaré ite Mogolla dawot diyé, Mogolla buli hoiyaré ite difa gorér, Mogó ekkán Ruáingga koum loiyaré, hítara loi, Mog loiyaré Arkanor zobinor mazé lamba thaim fúañti accíl dé hían uddúa hítara ekrar no gorér, hone Mogé. Hé héndilla zalem koumor zodi ite advisor boner héng hoódde óile, dawot doiya boner héng hoódde óile, tuáñra, onorá zedún báiyain asó, onoráttu itaré bicí bicí sóiyi nozor loiyaré itaré soó, itar plan zikká zikká asé, híkka híkka tobahi hé tobahi óiye dé héndilla asé. Toi hotálla itar ziyán ekkán hákikot asé, yián itattú honó koumolla dorot asé dé héndilla noó, ite óiye dé tar zeb bórai faille fúrai giyé goi, ite Mogottú dhañço thiañ háiye, Nirammo Siddiki hoóde hítiyo thiañ háiye dé héra bútore asé, Kukiling ódde Bangladecór mazé ódde Mogor plan loiyaré ham goré dekór. Bangladecór zobinor mazé añárar maa bóinain asé dé hítara RSO ye fuain loizar goi dé híanolla maye hañdi hañdiyaré awaz ókkol tulédde héndilla asé. Toi ite aró bazai dedde haré ziín Arkanor zobinor mazé asé hítararé. Toi itaré hoitó saidde Bocír begairot nogorí sar, tolla Ruáingga koum bekkún gobá boni giyé goi, tor gurúfor mazé endilla hásti ókkol asé, hítara yó dode tor hákikot zani fariyaré toré icára diyé, enzar diyé dé asé. Tui enzar no manor, lekin ekdin tottú juab diya foribó, hámaha yián tui ere ure zere tákibe tak. Tui zodi mori zos goi héng hoódde óile tor fuzziyaindottún iín tor ziyán koumoré ziyán ekkán háyaniti goijjós, híyanor sebob tor fuzziyaindottú faa foribó dé héndilla okto aibó. Aijjó dó bodoli farir né sa, tui zeddúr caçar baáre, ente baitthaiya tui cóitan, caçar baáre théng no thanis. Buijjó né, hombolor baáre théng no thanis, noóile balu salu ói zaibói goi, noóile cík goríbo tottú. Ottót ene boiccí za, Mogóttu thiañ zibá háiyos, háile háiyos, híbaré hé duror mazé tui zetór mazé hál faraiya, tui híbaré cancel goríyaré, hé duror mazé Ruáingga koumor fúañre awaz di faille dé, noóile surkuttar dól goríyaré, gózzamaiya beçaintor dól goríyaré, nizam mariyaré boi ták. Buzí faijjó né Bocír? Tar hákikot tui talac gossá na, hákikotoré talac gor, tui honnúa, Hañsarit zai faijjós né, hañsarit giyé dé héndilla maincór fua né tui, no de no ni. Mane gudar hañçi hañçi aré andarat andarat zai maitto de. Hé? Híyan óiye de hákikot. Tui yé ere, tui yé ere iín goror, Ruáingga koumor lidar bonibolla sór, ektivist bonibolla sór, hé? Dalalor uore dalal. Musori bodoli faronne sá asé na? Tor hákikot zane de manúic asé de óni. Gudar hañçi hañçi andaror mazé híyan goittó deri, híin lalon falon óiyos. Tui ere hánna gane kene hénti aiyóre Bangladecor mazé sur goijjó de dóra háiye, dhahañthi goijjó de dóra háiye. Akér anjam, Allar hókum, honó zonor dua kobul óiye de óibo tor mar. Gór zamaiya ai faijjós. Gór zamaiya beçaiye zodi Ruáingga koumor murubbi kúalar héng hoódde óile, Ruáingga koumoré zodi mocuwara der héng hoódde óile, Ruáingga koumor mustakbalolla zodi báfa sinta gorer héng hoódde óile, uçá gór zamaiya, ruwa gór zamaiya. Bodoli faronne sá? Ruáingga koumor ziín Bocíroré sinó de manúic asó, itar hákikot gom gorí hótara, ite kensaror dól insán, ite rakkóc, cíngor dól manúic ite. Toi ite bana háde híyan zane de, ite Mogóttu zibá loiyé híballa buli aró bicí lamba plan ókkol gorér, óit fare ki bona diyaré goijjé falla ite. Toi acá gorí de onora itar ekka gorí aró saiba, kensarottú dure tákiba. Ite bodda boro kensar.